To, pini puthot nanglilong kevangthu alamthe ke lapen lo je, je kedamtang apor ilitum hala Kangjang Terang pu alam along nangli kaningjedun alamthe. Haladak ilitum aphan comment nangpidun atum do. Haladak comment isi abang ke lapu henlo je Karbi Honghari atum aphan nangkapavirji atum lo pusi nangpu lo. Nangli ahin pen kopilo kipuji. Lapen isi abang ke lahenlo je Kangjang Terang ke arlo kedo ahut a-ot si chevandetlo pu. Labangso aputhak, lason ni aputhak comment labangso aputhak nangli pilo puthot rat aphan kethanji lapen hala comment nangpidun atum aphan nangli kipuji. Kadokave Karbi solangdo arat labangso a-video nangtum ketheklong atum an lapen comment meheno nangkipi atum an aphan ta angton amatsi neli ke chorolo, ning chingduklo to. Chelanglo. Si neli halabangso video ahut kaningje alam pulo tangte, neli non kachechini ateng abang ke rat atum kemanghu doji. Athe kopi apotlo ma labang ke kemanghu kedoji pulo tangte, aron barim atum aphan alam ata haso atomo chethan amrong, ata ilat jong amrong ha dolo. Ako isi abang ke Christian atum aphan alam than amrong ata dolo. Lason ni pen alam pen ajok asapo monit atum kamatha dam, o aklong avedet apen kopine kaningje dokok tahai le monit ta papadolo nang. Athe kaningje abang neli pen na. Jasemet abang ke hala kachipip lapen kachiplong alam lengthum dam pusita. Lapu pulo tangte hala neli kuru, neliphan kethan kang abang, alangli si labangso aphurkimo ke kevanlo. Kepivirji aphan pusita, kepimeji aphan pusitame, Karbi akhei kachiplong akhei kali, kachipip akhei pu neli kaningje ta, neli ta, neliphan kethan kang abang do sita, pini arni ke dak pirthe pen alangli kedam-etlo. Alangli ke ilitum Karbi atum kachipudundun, non ke bang arnam plang-etlo, arni plang-etlo pu alam amu pen ahoklo. Alangli non ke arnam plangtanglo, arni plangtanglo apot neli long avedetlo. Sita neli nohini pen neli karjulong alam si peklanglo, kachipip akhei ilitum ke pu thandetlo. Laso alam angbong Jisu Khristo alam ta than-amdet amat, sonini alam angbong pen hala pen nangli nangpu comment abang. He, aron barim atum aphan kepivirji atumlo pu ha. Lasonsi ladak to. To, kalanglo, kalilo pusita lake alam le ilitum matha dam-iklo na. Arnam akanghon kangtui phu un-e. Lapen Arnam akanghon aklong theklongle. Lapen Arnam akanghon pudam un-e. Lasi ilitum Karbi atum ke hako phi thomkep, phu thomkep pen ta ketokjir avedet pulo tangte, ketokjir kavedet pulote lahai aniti anibot ke virdet si kenangpo. Sita kopi apotsi vir un-edetlo, lake Arnam akanghon ke manghu meme. Arnam akanghon manghu meme apot inut along pen achili bi kangkok. Ako la inut along pen anut kaphek along achili bi kangkok si ili Karbi Honghari pini arni anta dak pirthe along khei kangthim ilitum dodun longlo. Lasi kadokave kelang arat atum ason kaprek nangmatha-ikri nelitum aphan. Lapen ason kaprek nelitum mangdamde, komatme adhorom aphan kepivirji aphan ning hangdamde, lapen mathadamde, lake tomo tomi kethan alam sita, Netum akechokche ason abangke pangrumrup. Amatsi kolo apor loma, kolo apor loma labang asap o, kamatha dam kaphola pu aniyom dokok nangnak apotsi lahai a-comment dokoklo labangke, neli methang amat ta ning ta che-oi-elo lapen ning ta rongrelo seta phurkimo alam ke bang aning oilak na lapen bang ipudet na pu pen ajok paklang haihe pulote lake itum Karbi aphurkimo ta hako pen ta ketokjir avedet apot anuttin along akuru si kaprek kaprek apotsi arnisi ako neli ta arjulonglok amatsi thanlo. Seta hala kachipip lapen kachiplong alam amu pen ajok abangke ason kaprek matha dam nangne, neli ta karjulong alamsi kaningje chot nangnepo. Aphrang ahut ke son Karbi Honghari atum ta chokche chophejo aron ta, neli phu, neli phu lapen neli po akai anta nelitum henlo atiripi. Seta kopi koson pen aso vo vur phak avur pen amat, netum kepajangre pajangthim pen amat, ingnar bhar so joking so karchak pune pune ason dak thaksi, mo chinamna ebap lam apotlo pu amatsi neli laso ahut arni ke, poriyar donrap atum ta kerap keto ta ave, amatsi ase amen kadokave angbong anta siksak amatsi, neli aron abangke kalanglo dunjuilo tema. Aron le dunjuilo pu sitame plong alam, pilama, kachipip akhai lapen kachiplong akhai pu alam ta le thuroklo. Seta to alangli arlo do, asong, aot, si chevandetlo pusi halabangso isi a-comment along do abangphu lakha khelo. Ahoklo. Ilitum aphu Lunsepo Longsing Bey alangli ta ningje, Arnam kesorjona ot adur kechelar un-e kalang kalang, ephong le lapu klemlo pute, latum ke sonsi meme ditik dokok tahai le mene mena. Apotsi kalanglo phu Longsing Bey ke, ili so Karbi atum ke Arnam isorjon ke anuttin raje Singbar Bey la alangli alun ta do. Lasi ahoklo labang neli un kunilo. Lasi neli ot amat ta neli ta chelar thekthelo lapen hala hala ta ephong a-ot ke dokok titi sap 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 ke. To, la kadokave alam aphuthak neliphan nangching nangji alam abangke lahelo. Neli kepivirji aphan abangke tribal akhai la ilitum Karbi Honghari aphan kepivirji aphan neli munset ta mangdamde mathadamde lapen, ako pivir ta nangne lapen neli ahin pen abangke pivir ta longle. Karbi akarchal ke ingtangvek nangji. Nang Bisu Hindu do atum non, nang Bhokto do atum non, nang kaprek kaprek adhorom rin atum ta Karbi pu atum ke karchal aphan abangke kepivirji abangke alangli si virdetpo. Kepivirji pu kamatha abang aling si lake virdetpo, methang si virdetpo. Neli ahin pen kepivir ta longle. Un-an bor-i nangpo, un-an chepangtang nangpo, dothip nangpo. Kadokave kelang rat atum aphanta.